Yathetha idonki, yaqhubeleka idonki yahamba. Uthi ngoba uThixo lisithi isithunywa, uThixo wenza isithunywa uba masiyivule indlela okomzuzwana. Sahamba isithunywa, zahamba idonki, yaphinde yavala. Safika, safika isithunywa, sayivala indlela, sayivala futhi, yamxinwa, akabikho nendlela yokuba angahamba. Idonki yacebuka, yoyama ngelitye. Idonki iphumile endleleni, yangena entsimini, yaphinde yayama ngelitye. Idonki ayisukanga kuyena kuThixo, njengoba yena uBhalaki esukile, kodwa yona idonki ayisukanga. Wena msindo ngoba weva kabuhlungu, ithi izwi wavuzuka, wayigomba uThixo, ngoba unguThixo onetshansi. Umntwana wakhe uyamnikeza itshansi, uyamoluleka amthandayo, amthandayo uyamohlwaya ukuze akwazi uphinda abuyele kuye. Waphinde wolula kancinci, wahamba kancinci, yaqhubeleka idonki yahamba. Aphinde uThixo wayivala, wayivala indlela. Sabe isithunywa siphethe ikrele. Kwabe ngelaa xesha kungekho nendlela ke ngoku yoba ingenza, ingahamba ibheke ngaphi idonki. Yavele yalala, yabuthama apha endleleni, yalala. Wanomsindo uBhalaki, wayonzakalisa, wayibetha. UThixo wayenza idonki ukuthi mayithethe, wayenza uThixo idonki ukuthi mayithethe. Yazithethela, yabuza uba ndikwenze ntoni lingaka, ingaba ndikwenze ntoni lingaka ude undibethe isihlandlo zozithathu, ngoba ndihambe nawe, akuzange ndakuphoxela ngento.